Zbog Erasmus Plus studentske razmjene u Kraljevini Španiji boravio sam 5 mjeseci u andaluzijskom gradu Almerija. Putovanje sam počeo avionom iz Sarajeva 31.1.2020. godine aviokompanijom Turkish Airlines. Let je trajao sat i pol. Drugi let prema Malagi sam čekao 9 sati na aerodromu Istanbul. Aerodrom Istanbul je najveći aerodrom u svijetu. Kad sam sletio na aerodromu Malagu, na aerodromu sam sjeo u gradski autobus i odvezao se u centar na gradsku autobusku stanicu, odakle sam putovao 2,5 sata prema Almeriji. Sam sam putovao čitavo vrijeme. Putovanje je trajalo 18 sati ukupno. Nikad nigdje nisam zakasnio i nijednom se nigdje nisam izgubio, niti sam bio u ikakvoj opasnosti. Sve je prošlo kako trebalo. Kartu za autobus sam kupio 7 dana preko interneta koja je koštala 19 eura. U Almeriju sam došao 1.2.2020. godine u predvečernjim satima na glavnu gradsku autobusku stanicu gdje sam sjeo u taksi i odvezao se u hotel Sevilla u ulici Granada gdje sam boravio 9 dana jer nisam imao drugi smještaj, bio sam turista tih prvih nekoliko dana, a nakon 7-dnevne danonoćne potrage, 7. dan sam našao svoj dom za narednih 5 mjeseci. To je bio stan blizu hotela, u blizu ulici, gdje sam se uselio 10. dan. Svi od sustanara i ja smo imali svoju sobu, dijelili smo kuhinju, balkon od kuhinje, dnevni boravak, balkon od dnevnog boravka i WC. Na balkonu od kuhinje smo imali zajedničku veš mašinu. Redovno sam primio svaku stipendiju koja je pokrivala sve troškove života, hranu, smještaj, pa i turistička studentska putovanja koja smo organizovali sami i sa domaćom mrežom Erasmus studenata koja spaja Erasmus studente, organizuje putovanja, događaje i projekte. Stipendija se prima u sklopu Erasmus Plus projekta razmjene studenata i nastavnog osoblja. Stipendija je bespovratni grant, što znači da novac primljen od stipendije se ne vraća, osim i samo u slučaju da partnerske obrazovne ustanove sa studentom nisu potpisale ugovor o učenju, što se može mijenjati i potpisivati više puta u zavisnosti od potreba studenta i obrazovnih ustanova. Razmjena je velika, zahtjevna, hrabra odluka i potez. Posebno kad se studenti sami otisnu daleko od domovine, doma porodice i prijatelja u sredinu gdje ne znaju jezik, mjesto i ljude. Razmjena je zamjena i promjena, jer promjenom okoline mijenja osobu i daje mnoge prilike, učeći ih o nostalgiji, ličnim vrijednostima te vrijednostima društva i mjesta odakle pripadaju i dolaze. Koliko god da za vrijeme razmjene, za vrijeme nastave studenti učili o svojoj struci, svaki dan se izazivaju učenjem o sebi i samostalnosti u sretnim nesretnim vremenima i poznatom i nepoznatom prostoru, koliko god da isti taj prostor izgledao primamljiv i poznat. Tako sam ja dokazao sam sebi i svojoj okolini koliko sam pametan i sposoban, jer nisu svi za razmjene. Ali za razmjene se trebaju prijaviti svi studenti koji se imalo vide u tome. Za razmjenu treba iskustva u snalaženju u prostoru i vremenu. Zbog boravka od 5 mjeseci trebala je studentska viza koja se besplatno izradi u ambasadi u Sarajevu bez puno papirologije i vremena, a viza odobrava duži boravak od 3 mjeseca i rad. Almerija je grad od 190.000 stanovnika u regiji Andaluzija. Andaluzija je jedna od 12 regija u Kraljevini Španiji. Almerija je poznata prema predivnoj staroj utvrdi Alcabasa, s koje se pruža najljepši pogled prema gradu i moru. Almerija ima plažu, šetalište kraj mora i šetalište u centru. 2019. godine je dobila titulu za glavnog grada gastronomije. Smještena je na moru u istoimenoj uvali Almerija u regiji Andaluzija. Almerijom su vladali Feničani, Kartaginjani i Rimljani. Za današnji izgled grada zaslužan je Al-Andaluzijski period. Bila je prva luka Al-Andalus i pomorska baza za Kordovski kalifat u doba Abderramana III. Padom Kordovskog kalifata postao je glavni grad jednog od najvažnijih kraljevstava Taife. Godine 1147. Alfonso VII. Je opsjedinio grad jer mu je Almerija bila najveći konkurent u trgovini Sredozemlja.
Nakon toga vratila se u ruke Arapa. Konačno osvajanje izvršili su 1489. katolički monarhi. U 16. stoljeću pretrpila je niz tresa i stalne napade berberskih gusara koji su okupirali dvorac. U 19. stoljeću i dalje je pripadala kraljevstvu Granada sve do 1833. godine kada je Španija reorganizovana u provincije. Cartagena ima subtropsku mediteransku suhu klimu. Temperature su ublažene jer je grad na moru. Nalazi se u autonomnoj zajednici Mursija. Osnovao je kartaginjanski vođa Hasdrubal 227. godine prije nove ere pod imenom Kvart Hadast, gdje je prije bilo naselje koje je vjerovatno pripadalo iberskom plemenu Mastinci. Kroz grad su prošli Vandali i Vizigoti. Zatim 555. godine Vizantinci cara Justinijana koji su pokušali da vrate teritorije koje su nekada pripadale zapadnom rimskom carstvu. Godine 734. kada podmalarsku vlast i polako počinje da se oporavlja. Česte epidemije i krize opet zaustavljaju njen razvoj. Međutim, ona svoj stari sjaj i važnost vraća u 18. vijeku kad postaje sjedište mediteranskog pomorskog odsjeka. Deset dana prije nego što će se u državi proglasiti vanredno stanje nesreće zbog novog virusa korona SARS-CoV-2 uzrokovanog bolešću COVID-19 s kolegama univerziteta u Sarajevu koji su boravili u Almeriji zbog istog programa razmjene, nastroje smo tek nekoliko sati pred put i trodnevnu posjetu odlučili sami da se uputimo prema Madridu. Brzo smo sami sredili smještaj i putničke karte. Posjeta je nadmašila naša očekivanja. Putovali smo vozom 7 sati. Madrid je glavni grad Španije. Grad Madrid ima oko 3 miliona stanovnika, a sama regija oko 5,5 miliona.
Morocco. Hello, Gabriela from Czech Republic. Welcome to Granada. Thank you. Anytime. Please come in.